الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه السيد وزير المنتدب المكلف بالبحث العلمي بالتعليم العالي والبحث العلمي السيد المدير العام لمنظمة العالم الإسلامي للتربية والعلوم والثقافة السيد أمين السر الدائم للأكاديمية الحسن الثاني للعلوم والتقنيات السادة الكتاب العامون السيد الكاتب العام للجنة الوطنية للثقافة والعلوم والاتصال السادة السفراء Son Excellence Monsieur l'Ambassadeur du Japon السيد المدير بالنيابة لليونسكو السيد رئيس ندوة رؤساء الجامعات السيد رئيس جامعة محمد الخامس السيد عميد كلية العلوم السيد مدير أكاديمية جهوية للتربية والتكوين السيدات السادة رؤساء المؤسسات الجامعية السادة مديرون إقليميون عزيزاتي أعزائي الطلبة أعزائي الأطر الإدارية والتقنية حضرات السيدات والسادة أيها الحضور الكريم أود بداية أن أعبر لكم عن مشاعر الاعتزاز والسعادة العالمة التي تغمرني وأنا أنضم إليكم اليوم بهذا الصرح العلمي البهيج جد رمزي في نظري حيث أتذكر تواجدي هنا بمدرجات هذه الكلية العتيدة كطالب وكأستاذ باحث ثم كعميد وأخيرا كرئيس الجامعة واليوم نحن هنا جميعا لنحتفل لأول مرة باليوم الدولي لشجرة الأرقام وهذه مناسبة سانحة لأرحب بضيوفنا الكرام السيد المدير العام للإسسكو والسيد المدير العام للنيابة لليونسكو والسيد أمين سير الدائم للأكاديمية الحسن الثاني للعلوم والتقنيات وكل الشخصيات المتواجدة هنا للاحتفال بهذا التتويج الدولي لشجرة الأرقام فقط أريد أن أقول لكم أن هذا الاحتفال اليوم يتم في كل أرجاء المملكة بمختلف جامعاتنا الوطنية وبكل مؤسساتنا التعليمية بكل دينامية وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على الأهمية التي يليها المغرب لهذه الشجرة المباركة وعلى فرحتنا بهذا الاعتراف الأممي الشكر موصول إلى السيد وزير الفلاحة على الأهمية التي يليها لشجرة الأرقام وعلى كل البرامج التي أطلقها خلال العشرية الأخيرة لجعل هذه الشجرة ذات رمزية إنسانية حضرات السيدات والسادة كما تعلمون الثالث من مارس الأخير سيظل راسخا في تاريخ شجرة الأرقام حينما أثمرت جهود المغرب للتعريف بها في مختلف البقاع المعمور والتي تعد تراثا ثقافيا لا ماديا للبشرية ومصدرا عريقا للتنمية المستدامة حيث اعتمدت الأمم المتحدة في ذلك التاريخ في الذكرى 75 لتأسيسها العاشر من شهر مايو من كل سنة يوما دوليا لشجرة الأرقام وهو التاريخ المستوحى من دورة نضج ثمار هذه الشجرة والجدير بالذكر أن اللجنة الوطنية للتربية والعلوم والثقافة التي أتشرف برئاستها تطلع بحكم الأدوار المنوطة بها والوثيقة الصلة
بالحفاظ على التراث المادي ولا مادي للمملكة، بدور مهم في الحفاظ على الأركان كمكون أصيل ومنقطع نظير من مكونات التراث المغربي، وصونه والتعريف به مستثمرة بذلك انتمائها لشبكات اللجان الوطنية المنضوية تحت منظمات اليونسكو والإيسيسكو والأليكسو التي تنشط بشكل فعال في الاهتمام بالتراث العالمي المادي وغير المادي وتنميته والحفاظ عليه. ويعد إعلان اليوم الدولي لشجرة الأركان تثمينا دوليا بجهود المملكة طبقا للتوجيهات الملكية السامية في حماية وفي حفاظ هذه الشجرة. هذا القرار الأممي الذي شاركت في رعايته أكثر من 100 دولة عضو يعزز كحجة رئيسية الإمكانات الهائلة لقطاع الأركان للمساهمة في تنفيذ أهداف التنمية المستدامة 17 لأجندة 2030 وتحقيقها ضمن أبعادها الثلاث الاقتصادية والاجتماعية والبيئية، كما أنه يسلط الضوء على الاستخدامات العديدة لشجرة الأركان. ويعتبر التمكين المالي للمرأة في الوسط القروي من الركائز الأساسية لهذا القرار، وقد قدم المغرب نموذجاً يحتذى به في مجال تعزيز الإدماج المالي للمرأة القروية والاقتصاد التضامني والقضاء على الفقر والتنمية البشرية من خلال دعم وتعزيز ضوء التعاونيات وغيرها من أشكال التنظيم الفلاحي في قطاع الأركان. ولذلك فاليوم وبفخر كبير يمكن لبلدنا أن يضيف إلى جدول إنجازاته هذا اليوم 10 من شهر مايو، ولا يسعنا إلا أن نهنئ أنفسنا ونبتهج بهذا التكريس وبهذا الاعتراف الدولي للتنوع البيولوجي الوطني. وإذا سمحتم سأتمم بقية مداخلتي باللغة الفرنسية. Mesdames et messieurs, est-il besoin de rappeler toute la symbolique incarnée par cet arbre séculaire, emblématique de la culture berbère, spectacle insolite de pâturage suspendu pour nos chèvres et qui a permis des siècles durant de répondre aux besoins d'une population vivant dans les zones difficiles. Arbre que la nature a doté de mille et une vertus, résistant car s'épanouissant au voisinage du désert sous les plus fortes chaleurs, accommodant car cet arbre prospère aussi bien sur les côtes atlantiques humides comme dans les vallées arides de l'anti-Atlas ou sur les pentes froides du haut Atlas. Généreux car il nous donne un bois très dur et résistant, qui se consume lentement. Ses feuilles nourrissent nos chèvres et ses fleurs donnent un miel au goût incontournable. Ses fruits, enfin, nous fournissent une huile précieuse et leur tourteau nourrit notre bétail, alors que son écorce possède nombre de vertus médicinales. Protecteur, car il s'érige en véritable rempart contre la désertification, grâce à ses puissantes racines qui maintiennent le sol. Partageur, car l'humidité retenue dans le sol, grâce à ses racines, profite aux autres plantes. Et si je puis me permettre, sa plus grande qualité, c'est d'être patriote, car il pousse exclusivement sur le sol marocain. Toutefois, nous nous serions célébrés dignement
ce jour particulier sans rappeler que le mérite de cet essor fulgurant de l'art gagné, qui rapporte aujourd'hui plus de PIB national, une manne inespérée de devises, revient d'abord, avant tout, aux quelques scientifiques marocains qui ont eu le mérite de s'intéresser à cet art dans les années 90. À leur tête, une chimiste émérite et déterminée, que l'on ne présente plus, professeur Zubida Charouf, ici présent avec vous. Et je vous demande de lui rendre vivement hommage. Zubida Charouf, fierté de cette prestigieuse institution, avec toute une vie consacrée à la préservation de l'art gagné, cette chercheuse devenue une référence internationale arrive très largement en tête de tous les auteurs, ayant publié sur l'art gagné. C'est en effet depuis son travail de thèse que cette scientifique émérite a entrepris d'améliorer les techniques de production de billes d'art gagné et de caractériser ses propriétés pharmacologiques, ainsi que les substances moléculaires uniques qui lui ont valu l'intérêt fulgurant des plus grandes industries cosmétiques du monde. De là, une véritable dynamique de recherche s'est enclenchée au sein des départements de biologie et de chimie de cette prestigieuse faculté, entièrement fédérée autour de l'art gagné, explorant tout autant les aspects écologiques. Et je voudrais saluer notre ami professeur Aboudi et tout son laboratoire et ses équipes, également les aspects chimiques et aussi génétiques. Et je voudrais également rendre hommage au laboratoire de microbiologie et de biologie moléculaire, professeur Fidali, et tous nos collègues enseignants appartenant à ce laboratoire. Tous ces travaux font de cet établissement le leader incontesté en la matière à l'échelle nationale, comme l'atteste de nombreuses publications, thèses et mémoires produits depuis. J'ai demandé à Madame la directrice du CNRST de nous fournir un état de l'art dans tout ce qui est production scientifique à l'échelle nationale. Et je peux vous dire que la Faculté des sciences, aujourd'hui, vient bien en tête devant plusieurs universités nationales. Et donc, aujourd'hui, c'est une véritable fierté de lancer cette première consécration ici même à la Faculté des sciences, berceau de cette recherche scientifique dédiée à l'art gagné. Voilà bien, à travers ce succès extraordinaire de l'art gagné dans le monde, un exemple édifiant de ce que la recherche scientifique peut apporter comme progrès économique pour un pays, mais aussi comme un développement social et humain sur le terrain. De son côté, l'INRA, l'Institut National de Recherche Agronomique, vient de créer et d'inscrire au catalogue officiel 6 nouvelles variétés d'art gagné qui promettent des meilleures performances agronomiques, de rendement et de qualité, et travaillent sur la maîtrise de la domestication de l'art gagné, ce qui permettrait une meilleure structuration de cette filière. Ainsi, l'art gagné, arbre vital pour notre pays, qui constitue un écosystème unique de forêts domestiquées, a fait l'objet de plusieurs recherches en sciences humaines, mais également en sciences sociales, qu'en sciences exactes et naturelles, et requiert d'autres explorations et d'autres études. Aujourd'hui, le ministère de l'Éducation nationale, de la formation professionnelle, de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique est plus conscient que jamais des potentialités de cette filière de l'art gagné. C'est pourquoi j'ai le plaisir, avec Monsieur le ministre délégué, de vous annoncer solennellement notre engagement en faveur de la promotion de la recherche sur l'art gagné, en mettant en place une stratégie dédiée qui repose sur le lancement d'un appel à projet de recherche sur l'art gagné, ainsi que la création de prix qui seront décernés annuellement. D'abord, l'appel à projet de recherche qu'on intitulera LBCRI, du nom
du premier savant arabe ayant décrit l'Afghanie en l'an 1038. L'objectif de cet appel est de dynamiser la recherche scientifique et l'innovation autour de l'Afghanie. Le budget alloué à cet appel sera de 10 millions de dirhams en association avec l'UNESCO, et l'Académie Hassan de Sciences et Techniques. Les prix qui seront décernés vont se décliner comme suit. Un prix de partenariat université coopérative qui vise la promotion et l'encouragement du partenariat entre le monde de la recherche scientifique et les coopératives, notamment en matière de valorisation des produits de l'Afghanie. Ce prix qui récompensera les meilleures équipes de recherche ayant collaboré avec les coopératives dans un processus d'innovation autour de l'Afghanie aura un montant de 100 000 dirhams. Le prix de la meilleure thèse, dont l'objectif sera de primer la meilleure thèse de l'année, dont la thématique sera en rapport avec l'Afghanie, la valeur de ce prix sera de 50 000 dirhams. Le prix du meilleur article scientifique indexé, destiné à primer le meilleur article de l'année, dont la thématique se rapporte également à l'Afghanie et qui aura un impact facteur élevé ici au Maroc. Et aujourd'hui, il faudrait rappeler que le nombre de publications indexées au Maroc a vu un accroissement très important durant les trois dernières années. Et donc, on voudra également primer ces publications de l'ordre de 25 000 dirhams par publication sur l'Afghanie. Dans ce cadre, les principaux champs disciplinaires visés seront d'abord l'agroforesterie, l'écophysiologie et l'amélioration génétique de l'Afghanie, puis la chimie et la biochimie de l'arbre et de ses produits dérivés dans l'huile de l'Afghanie, aussi la pharmacologie, la cosmétologie et les essais cliniques des produits dérivés, puis le développement socio-économique des Afghanais et, bien sûr, les études en sciences humaines et en sciences sociales relatives à la thématique de l'Afghanie. Mesdames et messieurs, je vous citais tout à l'heure le travail remarquable du professeur Charoff en matière de protection et valorisation de l'Afghanie, mais le mérite de cette scientifique va bien au-delà. En 1996, celle-ci mettait en place la première coopérative féminine dédiée à la production de l'huile d'argan, alors même qu'elle était professeure au sein même de cette faculté. Depuis, comme nous savons tous, les coopératives ont fleuri avec un soutien foisonnant des organismes internationaux, Union européenne, FMI, FAO, Banque mondiale, ainsi que d'un certain nombre d'ONG et d'associations locales. La réussite fut totale, aboutissant à l'essor phénoménal de la filière d'argan face à une demande internationale qui explose, ce qui a valu d'ailleurs à cette huile le surnom d'or vert du Maroc. Conscient de cette manne providentielle, le ministère de l'Agriculture a multiplié les initiatives pour développer la filière de l'argan, notamment en la dotant d'une feuille de route 2012-2020, ainsi que d'une agence, l'ONZOA, Agence nationale pour le développement des zones voisines, et de l'Afghanie, et d'un contrat-programme entre le gouvernement et l'interprofession de la filière. Au cœur de cette stratégie, le ministre de l'Agriculture et de la Pêche maritime et du Développement durable et des eaux et forêts, initiateur entre autres du plan Maroc Vert et du projet Génération Green 2020-2030, mérite un vibrant hommage pour son engagement indéfectible et son travail remarquable au service du développement de l'Afghanie et de l'Afghaniculture. Mesdames et messieurs, l'Afghanie en tant que ressource économique majeure et levier de développement des zones rurales du sud de notre pays ne doit pas être l'arbre qui cache la forêt, car très vite, les coopératives qui incarnaient ce modèle prometteur ont été très fortement concurrencées par un secteur privé moins soucieux, il faut le reconnaître, des considérations liées au développement durable et qui assure aujourd'hui plus de 85% des exportations. Aujourd'hui, c'est donc la logique du marché qui a triomphé. Et l'huile d'argan perd peu à peu une grande partie de son lien historique
aux lieux et aux habitants de la Guinée, faisant comme première victime collatérale ces femmes rurales, pourtant véritables gardiennes des secrets de la Guinée, et qui ont toujours détenu ce long processus de travail manuel, mobilisant de nombreux savoir-faire transmis durant des siècles de génération en génération. Face aux nombreuses menaces qui se profilent, l'Organisation des Nations Unies a classé une large zone d'Arganeh du sud-ouest marocain comme réserve de biosphère en 1998, sorte de dispositif supranational de protection du patrimoine naturel de l'humanité. Et au niveau national, on ne peut que rendre un vibrant hommage également au travail effectué par la Fondation Mohamed VI pour la recherche et la sauvegarde de l'Arganeh, et avec à sa tête M. André Azoulay, conseiller de Sa Majesté le Roi, et professeur Ketim Alawi, fervent militant pour la préservation de cet arbre et des populations qui en vivent. Mesdames et messieurs, la nature s'est montrée des plus généreuses envers notre pays, en le dotant de façon exclusive d'un précieux trésor incarné par l'Arganeh. Mais l'Arganeh, présent sur notre sol depuis des millions d'années et qui a résisté sans faillir aux nombreux changements climatiques depuis l'ère tertiaire jusqu'à nos jours, est aujourd'hui menacé. Menacé de déclin, voire de disparition, victime de la cupidité des hommes de notre siècle. Il nous appartient donc à nous tous de mettre en œuvre pour préserver ce précieux emblème de notre patrimoine naturel et gastronomique national, ce rideau vert qui nous protège de la désertification, afin que les générations futures de nos enfants puissent continuer à admirer les forêts d'Arganeh sur les flancs de l'Atlas, et que ces femmes rurales puissent continuer à transmettre avec fierté ce patrimoine, ce savoir-faire ancestral à leurs filles. Un dernier mot est destiné aux élèves des générations futures. À l'école, dès l'école, nous devons nous saisir de ce modèle édifiant de l'Arganeh qui peut incarner une étude de cas par excellence dans le cadre de l'éducation à l'environnement, afin de sensibiliser ces jeunes Marocains à cette richesse, à notre biodiversité et à sa protection. Je vous remercie pour votre attention.